Tam uvin, meithal a um jouse chu abonchan semthu ahin, akinei jouse chu abonchan ala tauve. Hiche hin kapa toh keini hi loubu a hin, keinin jong cartridge hoitah khat hi kachoh lhonin kakoi lhonin. A in a haosa ho khat ahung kalin, nachapa alen pen, Naga hon akhut akan tai. Na meithal list u, a list alhingset a, kaminu toh aboncha kei a ahin kichoi uve. Hijeh chun, aum ho jouse chu tin, ati kabol a keiho aum talou jeh chun, eihung kikou lhauvin. Nachapa, nachanu akhut akikan in, chung chun akhomite ho jouse hi aboncha kei akhut akeng kikan ahitai. Nang meithal khat chu nanchoi lha lou ahile, nang jeh a Joupi khosunga mi hijat hi thi ding ahi tin thu hung sei tauvin ahile. Meithal khat jeh a mi tampi thi sangin tin, meithal chu kapulhan, kanu toh, kapa toh, kanao toh kachesuh tan. Hiche hin kapeuvin, ahile amaho hin thu aja kit tauvin. Khosunga lut uvin, vohcha akap uvin, acha akitha uvin, ameithal neisun a chun vohcha 36 val that. Gancha nei ho jouse amumu chu kichepna anei. Hiche chu aneh kigol ham tile aneh jong aneh lou u ahi. Hiche lai vohcha hoipen khat chu Sabbath dingin asat lhauvin mal. Haosapu aputsah u ahi. Haosa kibolna hitalou ahi, khatna. Hiche hin, hitobanga nopchep tah hinkho aman uva, ju le sa puma nopchep tah hinkho aman laitah uvin ipi ti tam tile, amaho hung kondoh nau nunga hin government sepai hung e ti thu hi ajauvin, khosung chu adalhauvin, keiho khokhel a Janglenphai khomun hi ajon uve. Hilai a hin haosa upa ho, mi phabep mi sagi ham hi apuijun. Vadung hi tua Manipur a dinga Barak River kiti hi twilong akitin. Hiche vadung lenpen hi twi soh a soh a len a len ahi. Hilanga kong umlou hijeh chun, go hi akisuijin, pum akitin hiche a hin Naga sepai ho hi mi 17 ta, 117 tabang hi vadung gal a haosa ho chun pum atol in athah tau. Ahile jan a hin, haosa upa ho le haosapu hi achedoh phat na hin ipi ti tam tile, nu nao chapang hi, an jong kakihon tapouvin, go jong ajun, eiho lang panga hi electric jong vah jong ahipoi, thinglhang a chu. Mei kiti a hinkho. Tapkong a inko inko a kium a. Kicha tah a hinkho. Sun a kaman ho jouse chu kasei laitah uvin. Amaho ahung kile kit tau, jan muthim ahitai. Hiche hin, jan muthim a hin, haosapu jong hi, kei hi haosate in kom laitah a kahi. Hiche hin ama hi apui paipai jun. Ahile, Jampi kho hi Khunphung khel a hin Jampi kho alhun a hin, ipi ti tam tile hiche lai mun a hin. Jan a hin, haosapu apui paipai tauve, ti thu hi kaja tauvin. Jan hin Jampi a hin ama hi akhut akeng akan un. Jan khang laitah hin haosapu Pu Lenpao Haokip. Ama hi akhut akan nau hi apom tan, apeng pan tan. Hiche hin ama hi akah phat in Jampi haosapu Pu Thangsat Sitlhou chun agaven ahile, o, anat athuh lal behseh chun guhthim a akhut kikanna chu agalham tan. Guhthim a kihon in, kei hi thi ding kahitai. Nanghon kho le veng ahin, gamsung ahin, aphat phat nan hin vaipoh tauvin, ati tai. Hiche hin, jingkah hung vah in, Pathen in alim le mel a asem le, Christian khat hina a ichot phat na chan ilut ding uva, ahilouleh gam le go ngah dinga haosa lentah khat kinei pa chu, akhut akeng, vadung gal a apoh uvin, nel hi akhut tong uvin, ahing lai chang a chun, mihing haosa hina lai ahing lai chang chu, khupchan hi nel a khut tong uvin vadung pam a chun, ahing chang a alulang hi asol lut in, hitin akitun sak lut. Hiche hi meithal akap uva, gal a pat a Jampi te hin angaitho uve. Koimacha huh ding umlou ahi. Hiche nia chu aman angaichat chu Pathen le nam mite angaichat. Hiche suhmil lou diu ahi. Abanin, ama athi tah le katin song kaphun uvin, lekha kave uvin, tarik 15 ti jeh chun, eiho ihin theina ding uvin, tarik 15 hi sukeh da taute, kati uvin. Tarik 11 ni in Haosapu khosa kabol uvin. Mipi in jong an nekhom ngam jou talouvin, kichatnan kadim uvin, in in a me kakidop tho uvin. Tarik 15 a Tamei khopa, khopi galkai theina, hin theina dinga, imite toh hinkhom theina dinga, kho le veng hinkhom theina, u le nao toh hinkhom theina dinga chun kahung tauvin ahi. 12 ni hin kahung uvin. Kho kidalha lou laiya thil le lo chom dingin ahung kichol pan tauve. Ahile, Janglenphai, Joupi, Dulen, hicheho jouse, ahilou Jampi lam ho kilhon ding u ahi tin thu kakipe uvin. Ahile kache uvin le Dulen khothah kagei uva chun, Dulen te hin blackboard lentah khat hin thil ana sun tauvin. Ngailut umtah, kanam chankhompi, Joupi te. Hiche laiya thil kisun hi namu uva le lungset tah in, Tamei hi pung 5 kah a hi nadalhah diu ahi. Achuti lou uva le, nangho thina nato teitei ding ahi tiuvin. Kei le ka insung mi hi, amasapen tah, Joupi a, amasapen a kahung un ahi. Kahung un ahile, hiche Dulen te hi jan 12 a hi kipan doh. Pung 10 le pung 2 jan khang kimai kho uva. Tamei chu pung 5, nu nao chapang lhung kha da gei inte tiuvin jan. Amaho chu Tamei toh kinaicha ahi, ahivangin pung 10 le pung 2 in athouvin, ache tauvin. Ahile amaho jong chu ipi ti tam tile, hitia kijot lai tau chun, lamsa a sepai ho chun songpi lentah tah tah akhum le tehse ni akeng atang bou. Hiche thisoh kamu mu uva chun, kathil u kapo u agih jouse, kavan ho jouse u chu abonchan lelhah thei kalelhah uvin, kahung kilhai tep tho tauvin ahi. Ajeh chu pasal hattah dinga chu Joupi a pat Tamei chu nikhat lampi ahi jeh chun, nu nao chapang ho ding chun hahsa. Keiho amasapen chun pung 5 kahom jou le tin kahin del tauvin ahile, Dulen kakhel khel uva hin, NSCN-IM ho ahung kitol un. Hichea chun, i pasal ho, kapa ho hin, ka u te ho hin, i gollhang ho hin, ahat lai jouse chu, khut neilou, keng neilou. Ahilou le, amaho hi, Pathen thusa umlou dan in eingaito jeng uvin. Peh thei chan eipeh un, beng thei chan eibeng uvin. Vo thei chan eivo uvin. Eiman tauvin ahi. Hiche hin ipi ti tam tile, ding jong hilou, tou jong hilou, aha, aha. Hiti hin, hai jong aha, aha. Hiti hin hinkho eimansah uvin. Ichabe jongle, ipong meithal a tat uvin. Idin jang got a tat uvin, ikun lhah got a, ihai nom got a, ikun lhah got jongle atat uvin. Chat lou hel a, ahahsa tah hiti hin dinsah uvin, khotte ho hitin bolsah uvin. Hai jong anom anom lou. Mipi akidang got tan ahi. Hichea pat hin, mipi hin, Pathen ahilou le, nam mite ho kingaicha ahi. Hiche neisuhmil peh un kaseidoh nom kit chu ahi. Ahile chuphat in, Pathen sem khat ahi jeh chun, mihemte kibolna chu, o, mihemte, Pathen lim le mel sem a, mihemte kibolna hitah lou jeh in. Dilsuh in, nu nao chapang, Pakai lam kasang uvin, amasa group sese, group khat, group room a imat u hin, keiho group sese, Pakai angsunga, dilsun kakap uvin katao tao. Keiho group sese chu mi 31 a pat mi 30 kikah chu pasal hat chi hi, lamsa hi, aji jong ve theilou, acha jong ve theilou ahin, hiti hin abol uvin. Hichea hin, mi khat in hitin meithal asun, anung langa adoi in, achat chat ajam jam kap dingin, mi khat in meithal kaosan akikoi in, Adan sese che chun, abana group ho jong chu avo uvin, hiti chun abol un. Meithal kah usan adoi un, hiti chun a group group in ache tauvin. Kei hi, tha dinga mala, hin dinga la, hinso dinga la mala, ti ho khat chu ling kanei. Chulai tah hin. Ahivang thilsoh jouse hi kihen. Kapa kagalvet in, kanu kagalvet in, ahilou ahile, ka u te ho kagalvet in, ka u te ho le kapa hi ahoi khen uvin, kanu ho lah a chun kei hi in jaosah tauve. Hiche hin, keihon la, kajing kavei uva, chapang naosen adim adon umin. Ahile la, keiho amaho neimatpi uva, neisolpi lou le, hi chapang hijat hi koin apu ding ham? Koin apui ding ham? Kamei gei jong lhung jou lou dingin ka um tauvin ahi. Hiche hin, hung sot lou diu ahi, hiche lai mol pang sese khu ana lep uvin atin. Hiche lai jong jou eibol tauvin. Thu kadoh diu ahi tin, hiche lai jong jou eibol tauvin. Kahung un mol pang a kagei kit un taona kamang kit uvin, Pakai henga kataovin. Kangah un la hung kit tapouvin ahi. Ahinla, numei hile, pasal le, chapang hile, alen aneo hile, pung 5 kah a tamei chu nan khokhel lou le, nangho nopna toh lou diu ahi ti jeh chun. Pung 5 chu kan del del un le. Keiho a dinga panlah theina jouse hi, abonchan eilah mangpeh uvin ahi. Bahche gei hi, thi kiti popo chu, thi kili tata, ahilou a le, thi khe gei a eikilah peh. Keuse a hi, eihung kisol ahiuvin. Ahile, kamei kahung lhun uva hin, dungno vaino eino uvin, nana chun gate galkai chun kei jong hi kahung jauvin ahi. Ahinla, kapa ho, ka u te ho chu hung galkai jou talou ahi. Hung jou talou ahi, hilai mun a hin. Kakilhon jou tapouvin. Kahung kap lungkei chun, lamlen la chena thei tapon, lampi avase uvin, lampi hi thinglhang, gophung noi la, thingphung noi la hin kap pum in jan noi a, meivah det ding jong umlou ahi, imacha det ding jong torch light jong um talou ahi. Ahilou a le lamp kidet ding jong um talou ahi. September hi thinglhang langa dinga, lha jong soh nailou ahi. Tuni tabang a jing geh guh jing, jan a jong guh jong hi ju chip chip a hi um ahi. Hijeh chun, gophung lah, hinso theina ding chu gophung lah a kaphet uvin, thingphung lah a kaphet uvin kahung un ahi. Ahinla kanung uva hung ho hi. Hiti hin angaito tauvin. Lungset tah in, eihon panla khom utin. Ithi u le thi u, ihin le hin u. Ahung ho jouse hi kidelpi taute ti hin lunggel angaito tauvin ahi. Hiche lunggel angaito lai tah hin, haosa haopa hon lung agel them kit in. Eiho ihin diu, naji nachate ho. Eiho mi 130 tabang hi ihin diu, ahivanga mi 1000 val ithi ding ahi. Hijeh chun phatna da taute, tin akihou lha tauve. Hiche hin amaho anpui chun, aumna mun cheh uva hin, mo khao jong hilou hi. Nylon khao hoitah tah in kichoi un, amaho jouse hin, akhut u hi, akanpeh un. Hiti hin, pasal ho jouse akhut akanpeh uvin, akihou jong um theilou hin, alaina asol tauvin ahi. Asol un apuikhom uvin. Ahi, organization jat chom chom a lamkai ho ahin. Mi 87 chungchang thu hi, mi khat jeng jong, sagi na channa pa jong hi, akhatna chan pa jong kisei lha lou lai. Hiche seilhah tah a asei a. Keiho hin, Pathen bana, nangho jouse hi, aseilha ding le, ahilou hitabang, seitoh ding hin, kangaicha jing uve. Kalungthim uva, chamna, aum jou pon, kahat jou tapouvin, muntina, tunia hi, muntina, ahing jouse hi, kapuma hinkho kaman u ahi ti hi, neisuhmil peh lou diuva kaseidoh nom ahi. Hijeh chun, keiho hi, jou eikibol a eikithat ahi. Gam adei un gam kapeh uvin, kadalha uvin, nei le gou adei un, nei le gou kadalha peh uve. Gam adei jouse kadalha peh uve. Nahinna diu eitiuvin, del la neidep peh uvin, hiche chu kadel un, ahivang eithat soh kei jun ahi. Hiche jou kibol ahi ti hi kaseidoh. Hijeh a chu, jou chunga hin, koima akipah poi, Pathen jong akipah poi. Keiho jong kakipah pouve ti kaseidoh nom e. Hijeh a hi, tunia hi, mi tampi hing jongle, tunia hi, keiho, kho Joupi Thaleng a chu, phat chomkhat, hiche kaseidoh ahin. Lhinglel jong tampi umin, abonchan kisei jou pon mi tampi umin. Hijeh a chu, ngailut jal a, itobang kasei ho hi, nahon jong nalungthim sung a neikoipeh diuva, achaina kanei hin. Kuki nam chunga, nam lamkai ho hin, nam sepai hin, ahiloule Kukite, chamlhatna le lungmonna dinga panla ho jouse, nunao chapang le, Pathen in nachung cheh uva, Pathen in malsomna phattheina napeh tauhen.